Sekira 750 orang terluka menyusul ledakan dahsyat di Pelabuhan Shahid Rajae, Bandar Abbas, Iran pada Sabtu, 26 April 2025. Dilaporkan, angin kencang semakin memperparah upaya petugas pemadam kebakaran. Terlebih, api semakin membesar dan memicu asap tebal yang memenuhi kawasan pelabuhan. Dilansir dari Kompas.com, sekira 10 jam ledakan pertama, kebakaran terus memburuk. Sehingga, pemerintah setempat menutup semua sekolah dan kantor yang berada dalam radius 23 km dari lokasi kejadian. Hal itu dilakukan untuk memudahkan penanganan darurat. Diketahui hingga kini penyebab ledakan dahsyat itu masih dalam penyelidikan. Namun, kantor Bea Cukai Pelabuhan menduga ledakan dipicu karena kebakaran di depot penyimpanan bahan kimia dan material berbahaya. Presiden Iran Masoud Pezeshkian meminta penyelidikan menyeluruh atas insiden ini. Pihaknya memerintahkan Menteri Dalam Negeri Eskandar Momeni untuk terjun langsung ke lokasi. Diketahui, Pelabuhan Shahid Rajae dikenal sebagai fasilitas peti kemas tercanggih dan pelabuhan komersial terbesar di Iran. Yakni, lokasinya strategis, terletak di dekat Selat Hormuz, jalur penting bagi sekitar 1/5 produksi minyak dunia. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.